Si, following the 23rd of June, 24th of June 2023 elections, we had several issues we una ɔl dɔn no abawt naw, we lid to certain political actions dɛn we wi tek, such as non-participation in governance. And in all of that, we had to head to Bintumani, we engage in dialogue with government. And at the end of that dialogue de, lɛk una ɔl dɔn no naw, wi gɛt agrimɛnt we bin gɛt 8-point resolutions. Wan ɔf sɔch na resolution 3, we na in yu jɔs de aks fɔ lɛ wi naro wi diskɔshɔn to, we na the setting up of a committee, we naw known as the tripartite committee, we gɛt a three-way leadership, by the way, the APC, the government of Sierra Leone, and wi development partners dɛn, represented by the resident coordinator, representative of the UN na Salone. Ɛn da kɔmiti de bin dɔn sɛt ɔp, ɛn di APC gɛt sɛvin mɛmba dɛn de, as well as the government. Ɛn di prɛsidɛnt bin dɔn ɔfishali lɔnch da kɔmiti de in the presence of wi development partners dɛn and other stakeholders dɛn. Di kɔmiti, of course, bin dɔn de mit, ɛn akɔdin to di rɛzolushɔn we ɛstablish dɛn, we na rɛzolushɔn 3, dɛn bin gɛt di rispɔnsibiliti as a kɔmiti fɔ bigin dɛn mandet ɛn kɔmplit dɛn mandet within 6 months. But prior to that, of course, dɛn bin also charged with the responsibility of coming out with terms of reference. Yu no, so ɔn wi yon pat as a pati, of course, wi knowing fully wetin wi want fɔ si out of this engagement as far as the tripartite committee concerned, wi bin dɔn ɔlrɛdi du wi yon terms of reference ɛn di gɔvmɛnt sɛf bin gɛt dɛn yon. So dɛn, di kɔmiti bin gɛt fɔ go tru this difficult exercise of harmonizing the terms of reference, we with all of the challenges we dɛn fes, the disagreements, and, you know, dɛn bin dɔn ebul fɔ kɔnklud ɛn fɔ kam ɔp with a single terms of reference we, of course, dɛn dɔn prizɛnt to, you know, the people of this country. Going further than that, they also, among themselves, you know, based on wetin di ripɔt we wi de gɛt frɔm wi riprizɛntatives, wi dɔn also divɛlɔp wetin wi kɔl, you know, the operations manual fɔ dɛnsɛf, aw dɛn gɛt fɔ kɛri awt dɛn wok. Dɛn dɔn tray fɔ ɛstablish dɛn sɛkritariat, usay dɛn gɛt fɔ de ɔpret ɛn wetin dɛn gɛt fɔ de du. And also some of the experts dɛn we dɛn rikwaya fɔ ɛp dɛn du dis wok, dɛn dɔn aydɛntifay, ɛn a ɔndastand se sɔm ɔf dɛn dɔn ivin bigin fɔ kam in, ɛn dɛn dɔn bigin fɔ, of course, fɔ gɛt sɔpɔt frɔm sɔm ɔf wi donor partners dɛn fɔ ɛp fɔ adrɛs some of the key areas dɛn we dɛn rikwaya fɔ ɛnshɔ se dɛn kɛri awt dɛn wok. So wi as a party, you know, wi de, ɛn frɔm tɛm to tɛm, wi also dɔn de wok wit di kɔmiti mɛmba dɛn fɔ ɛnshɔ se dɛn brif not only the nation, but the membership and the supporters of the APC also, we dat dɔn de apin. So, Sidi Tunis, in line with what you just say, so far, the APC party satisfy with the commitment and the representative of the different, I mean, committee dɛn of the different leadership we yu tɔk abawt, dat una the current government and that of una development partner? Well, so far wi satisfy that the work of the committee de go ɔn, okay, and that everybody remain committed fɔ ɛnshɔ se wi ebul fɔ gi dɛn di sɔpɔt we dɛn rikwaya fɔ kɔnklud, you know, ɛn fɔ implimɛnt wetin dɛn dɔn gi wi in the terms of reference, ɛn fɔ ebul fɔ du di rivyu we wi ɔl de luk fɔwɔd fɔ si ya. Oke. If yu jɔs de jɔyn wi, especially fɔ wi Facebook viewers dɛm, wi bin de gɛt chalenj wit sounds, bɔt wi de layv naw ɛn strɔng on Facebook. Ɛn jɔs remind tide, insay tide edition of the program, yu de lisin to di National Publicity Secretary fɔ di All People's Congress, APC party. De tɔk bɔt di pati pozishɔn fɔ seka di kɔmiti we di gɔvmɛnt ɛn divɛlɔpmɛnt patnas dɛn sɛt ɔp fɔ luk at di APC kɔnsan afta di June 24, 2023 ilɛkshɔn. Ɛn sem we so insay di program, wi want fɔ wɛlkɔm Joe Sesay frɔm di Strategic Communications Unit, we insɛf de na di program fɔ riprizɛnt gɔvmɛnt. Gud mɔnin, Joe Sesay, and welcome to the program. Thank you for having me. Oke, wi de kam to Sidi Tunis as yu de tɔk bɔt di wok ɔf di kɔmiti. Recently, wi si di US gɔvmɛnt anawns 1.5 million support to the work of this committee through the US UN Permanent Representative, we na Linda Thomas-Greenfield. And during this launching, di riprizɛntativ fɔ, ɔ di co-chair na dis kɔmiti, we na Dr. Kaifala Marah, insay stetmɛnt mek rɛfrɛns to sɔm ɔf di issues dɛm we di APC gɛt wit di implementation ɔf di tin dɛm we kɔmɔt insay di peace dialogue. Wan na di ishu fɔ fri di APC mɛmba dɛm we dɛn tink se kes de agens, ɛn sɛkɔn na di dropping of politically motivated cases dɛm. Na wan ɔf di, ɔ tu ɔf di issues dɛm we i mɛnshɔn fɔ seka di dialogue ɛn di agrimɛnt dɛm we gɔvmɛnt ɛn patnas dɛm bin sayn to. Fɔ di APC, usay wi de naw on that? Well, thank you very much. Excuse me. Lɛk a se in mi introductory remark, wi gɛt di peace dialogue we wi kɔnklud, we insay de wi kam ɔp wit agrimɛnt we bin gɛt eight resolutions. Ɛn wan na di tripartite we de go ɔn fayn. Wi gɛt resolution 1 we di prɛsidɛnt bin sɔpoz fɔ adrɛs di neshɔn, da wan de dɔn apin. Ɛn dɛn wi gɛt resolution 2, we na participation in governance, dat na fɔ lɛ wi elected officials dɛn go bak to councils and parliament. Da wan de, a go se partially implemented bikɔs, as I speak, wi stil gɛt fo ɔf wi councillors dɛm we stil nɔ tek ɔp ɔfis yet. Wi de in discussions wit ECSL, of course, fɔ ensure se di challenges dɛm we wi gɛt wit dat, wi ebul adrɛs dɛm. So da wan de also go bi fully implemented. Resolution 3, wi dɔn tɔk bɔt. Dɛn wi gɛt 4 we na yu jɔs mɛnshɔn. Wi gɛt fɔ ɔndastand se prior to whatever happened on the 26th of November, dis dialogue bin dɔn kɔnklud ɛn di agrimɛnt bin dɔn kɔmɔt. So wi, of course, ɔn wi pat, bin dɔn sɔbmit list to di gɔvmɛnt as far as we know dat pipul we wi fil se na wi mɛmba dɛm we bin held, we wi biliv se na fɔ political reasons dɛn bin ol dɛm. And of course, da list de de, wi stil de tɔk wit di gɔvmɛnt fɔ ensure se wi gɛt discussions ɔn di list, ɛn ensure se wi luk into dɛn cases dɛm de, so dɛn pipul dɛm de go bi let go. And of course, wi gɛt cases dɛm we wi ɔlwez dɔn view as politically motivated cases. Wi kɔnsan dat afta di agrimɛnt dɔn sayn, wi si dɛn de expedite sɔm ɔf dɛn cases dɛm de, ivin bifo wi bigin discussions ɔn dɛm, ɛn fɔ mek shɔ se, as per the agreement, wi ɔl sidɔm, hang heads and address the issues so that the judiciary of this country, together with government ɛn wisɛf, go sidɔm ɛn evaluate dɛn cases dɛm de ɛn si aw wi go, yu no, adrɛs dɛm in line wit wetin wi gɛt na di agrimɛnt. So in terms of the 8-point resolution, yu mɛnshɔn bɔt tri we dɔn fulfilled so far. So is it a must fɔ se almost of this 8-point resolution, looking at issues we de arise, must be fulfilled at di tɛm we APC de want? Wɛl, dis eight, wi gɛt fɔ ɔndastand se di agrimɛnt emanate frɔm di dialogue. Ɛn dis na sɔntin we dɛn diskɔs ova 3 dez, gɔvmɛnt ɛn di APC, ɛn gri to dɛm, ɛn dɛn sayn ɔp to dɛm in the presence of ECOWAS, the Commonwealth, and the African Union. Ɛn fɔ lɛ wi patnas dɛn bigin fɔ ivin put mɔni, na bikɔs dɛn ɔl committed fɔ si se wi ebul fɔ implimɛnt ɔl ɔf di 8 points agreements. And so, yes, we in the APC, wi de luk fɔwɔd fɔ ensure se ɛvribɔdi remain committed to implementing all of the agreements. In as much as una de luk fɔwad ɛn yu jɔs attest na ya se di kɔmiti mɛmba dɛn of di tripartite dɔn be committed frɔm ɔl say. Egen, ɔmɔs una de kɔnsida se there are more arising issues also we gɔvmɛnt nid fɔ rili fokɔs ɔn ɛn du satin tin dɛn we nid swift urgency ɔ adrɛs? Wi gɛt fɔ ɔndastand se di wok of the tripartite committee, it's separated from the rest of the other resolutions dɛm. So fɔ di ɔda resolutions dɛm in the APC, wi gɛt also a committee we responsible fɔ ensure se wi ebul fɔ implement ɔl di ɔda sɛvin resolutions dɛm. Ɛn da kɔmiti de, de engage gɔvmɛnt on a regular basis. Wi dɔn gɛt delays, wi dɔn gɛt challenges, some, you know, unexpectedly. But of course, we all remain committed for So wetin nɛks di APC de ɛkspɛkt frɔm gɔvmɛnt in fulfilling wetin dɛn dɔn sayn ɛn agri to in line with the eight resolutions? Discussions de kɔntinyu fɔ go ɔn. Oke. Ɛn di implementations dɛn de apin. Lɛk a se, for example, even with resolution 2, wi de in engagement with ECSL, usay wi dɔn kɔntinyu fɔ, yu no, push dɛn fɔ ensure se wi ebul fɔ, yu no, sɛtul da wan de. Usay wi si se gɔvmɛnt want fɔ renege, wi, yu no, de tek am ɔp wit dɛm, ɛn wi ɔlso de bring in wi partners dɛm, we sɔm ɔf dɛm na moral guarantors fɔ ensure se wi gɛt all of the agreements dɛm implemented as signed up to at Bintumani. Pat ɔf di resolutions dɛn yu mɛnshɔn tu. Wan na di kes dɛn we yu tink se na politically motivated cases dɛn fɔ drɔp dɛm. Ɛn yu se afta di kɔnfrɛns, yu si dɛn de expedite sɔm ɔf dɛn kes dɛn ya so. Ɛn ɔlso ɔn di ishu ɔf fɔ fri pipul dɛm we dɛn tink se na APC mɛmba dɛm ɛn de biɛn bar bikɔs ɔf politically motivated cases dɛm. Mek a stat wit di kes dɛm fɔs. Us kes yu go pɔynt awt fɔ listeners dɛm se dis na politically motivated case we dɛn expedite afta di dialogue? Fɔ wi, from the onset, for example, when you look at the cases relating to commissions of inquiry, for example, from the onset, wi ɔlwez dɔn se these are politically motivated. The manner in which dɛn go about am, the setting up of the inquiry itself, the structural arrangement, the procedural arrangement, all, you know, from the beginning, wi as a party, wi dɔn se, nɔ, dis nɔ rayt. Yɛs, wi gɛt rayt fɔ be held accountable. But the manner in which dɛn go ɛn sɔm ɔf di evidence dɛm we dɛn prisɛnt ɛn aw dɛn kɔnklud ɔn dɛm, wi ɔlwez dɔn se these are politically motivated. And that is why we called in the agreement fɔ lɛ dɛn luk at sɔm ɔf dɛn kes dɛn de, you know, and we all sign up to that. Dɛnsɛf bring issues dɛm we related to kes dɛm we dɛn fil se na politically motivated cases. So i bin lɛf to wi naw, gɔvmɛnt, dɛm ɛn wi ɔl fɔ sidɔm fɔ luk at dɛn kes dɛm de case by case ɛn mek shɔ wi adrɛs. Lɛ wi luk at sɔm ɔf dɛn kes dɛm specifically fɔ di pɔblik. Wetin na sɔm ɔf dɛn kes dɛm naw? Wi ɔl no, a dɔn mɛnshɔn commissions of inquiry. Wi ɔl no, wi ɔl de si sɔm ɔf di kɔrɔpshɔn kes dɛm we dɛn bring against people in the APC. Wi want fɔ luk at the leadership of the APC, Dr. Samura Kamara, the former president, former ministers dɛm, former civil servants. Ɛn na dat mek a se di gɔvmɛnt gɛt di list. Dis na sɔmtin we de into the agreement. We are saying, let us look at them. Let us go by wetin wi se na di agrimɛnt. Bring the cases. Lɛ wi sidɔm rawnd di tebul as we sign up to them, discuss the cases, you know, and let us be guided so that at the end of the day, we are able to prove indeed wetin politically motivated, wetin not politically motivated. In other words, aw dɛn kes ya fɔ dɔn go in terms of the proceeding we fɔ bin mek una nɔ luk am as politically motivated or handled? Sapti, a nɔ go sidɔm na ya naw ɛn se aw dɛn fɔ dɔn go. Bɔt wi ɔl no from the onset, ivin di de we dɛn de introdyus di jɔj dɛm, wi si di stetmɛnt dɛm we, you know, people in the judiciary mek, we bin very, very much political. Yu na journalist, yu kin. Nɔ, naw yu de fɔ mek tins klia. The then Chief Justice in statement, the then Attorney General and Minister of Justice, wi nɔ gɛt fɔ ayd. Wi yɛri dɛn statements dɛn we dɛn mek, which were very, very much political as far as we are concerned. Wi si di manner in which dɛn ivin du evaluations, yu no, fɔ valuations for some of the property dɛn, dɛn value properties dɛn we nɔbɔdi nɔ ɛva go na any of the properties. We know all of these things, Atiu, you know, so that is why we as a party, when this matter come up, wi disayd se these are things we wi nid fɔ luk at. Wi want fɔ ensure se wi ɔl gri se wi fɔ move ahead in peace and in cohesion. So wi nid fɔ adrɛs these things so that pipul go gɛt jɔstis. Yu mek mɛnshɔn ɔf kes dɛn we di ACC de investigate. Sɔmbɔdi we de lisin to yu go tɛl se di ACC na independent bɔdi we de du investigation, ɛn dɛn kes dɛn go bi difrɛn frɔm that of political motivated cases. The judiciary is supposed to be independent as well. Parliament supposed to be independent as well. I mean, so that is why, you know, as per the agreement, Musa, let us be proven wrong. Lɛ wi jɔs sidɔm ɛn diskɔs di mata dɛn. Lɛ wi luk into di kes dɛn we wi dɔn highlight. Let them prove us wrong in the end, se, nɔ, una nɔ rayt, wi dɔn luk at dɛn kes dɛn de. But let us don't ignore, because these are things we wi dɔn sayn ɔp to. That is what we are saying as a political party. Naw, di issue of di APC mɛmba dɛn we de behind bars, wi si di November 26 incident usay di maximum prison bin brek ɛn pipul dɛn ɔ prizina dɛn kɔmɔt. Ɛn di chief minister we na mɛmba of that committee bin dɔn chalenj di opposition usay i sidɔm. So na de i bin de se, dɛn pipul we una se mek dɛn fri, dɛn de awt naw. Ɛn na mɛmba of the APC, ɛn chalenj di pati fɔ ensure se dɛn kam wit dɛn mɛmba dɛn bak behind bars ɛn lɛ gɔvmɛnt negotiate aw fɔ lɛf dɛn. Wɛl, I mean, a nɔ want fɔ go into chief minister in statement ɔ udaɛva in statement. What I can say is this. Mi ɛn yu we sidɔm ya nɔ no udat de awt, udat dɔn go bak in, udat bin de in, udat bin de awt. Na only prison officers dɛn no da wan de. Na dɛn gɛt di data, the photos, the details of every prisoner we dɛn gɛt. Na dɛn gɛt di details of every prisoner we de awt ɔ we stil de awt. So yu nɔ ɛkspɛkt di APC, we nɔto custodian of any document for correctional services, fɔ kam awt se, o, dis pɔsin de ya, dan de de ya, ɔ dis ɛskep, ɔ dan de dɛn fri am, ɔ dɛn nɔ fri dis. Nɔ, na di responsibility of the authorities dɛn we de in charge. So a nɔ fil se ɛnibɔdi fɔ tray fɔ shift da responsibility de to APC, we i nɔ absolutely gɛt ɛnitin fɔ du wit wi as a party. We yu luk at difrɛn issues dɛn we dɔn arise ɔ issues we related to governance, we yu tek frɔm di housing population census, voter registration, ɛn di current stage we de, di view kin de se, I mean, APC kin kɔmplen bɔt ɛvritin, even when there is no cause to. Even if there is no cause to, wi sidɔm tide de tɔk bɔt dialogue bikɔs dɛn wan dɛn we responsible ignore ɔl dɛn complaints dɛn de. If wɛn wi bin de rez dɛn issues dɛn de, wi bin de adrɛs dɛn, wi nɔ fɔ de tɔk bɔt electoral review tide. If wɛn wi bin de rez dɛn issues dɛn de we pipul de se wi de kɔmplen fɔ natin, wi nɔ fɔ de tɔk bɔt, yu no, wetin apin 24th of June 2023, because those issues we yu rez were very important ɛn wi nɔ jɔs bin de kɔmplen. No say nɔ de na dis kɔntri we elections de kam, we voter register nɔ de kɔmɔt 2 or 3 days to election, ɔ na 2 or 3 days to election, political party de gɛt access to voter register. I nɔ apin. Wi nɔ gɛt ɛni elections we wi de gɛt an ID card we ad fɔ bi identifiable. Oke. So fɔ lɛ ɛnibɔdi se APC jɔs de kɔmplen, nɔ. Oke. The end result dɔn sho se we were not just complaining, we were raising issues so that wi fɔ dɔn divert the problems dɛn we we are faced with today. In nem na Sidi Yaya Tunis, ɛn in na di National Publicity Secretary fɔ di All People's Congress, APC party, we dɔn de gi update fɔs on the tripartite committee ɛn wetin na di outcome. Leta insay di program, i go tɔk on di pati dɛn position on national issue dɛn. Di program na Good Morning Salone. Wi we de bring dis edition kam to yu dis Mɔnde mɔnin. Mi na Saptieu Kallon. Ɛn Musa Kamara na mi nem. If yu jɔs de jɔyn wi tide, wi de luk at APC pozishɔn ɔn di tripartite committee dɛn wok, ɛn sem we so, wi go luk at governance issue as wi dɔn de tɔk to Sidi Yaya Tunis, National Publicity Secretary fɔ di All People's Congress, APC party. Ɛn naw, wi want fɔ wɛlkɔm Joe Sesay, Head of Strategic Communications Unit na di Ministry of Information and Civic Education. Good morning and welcome to the program, Joe Sesay. Yeah, good morning. Ɛn yu dɔn jɔyn di conversation, ɛn a si yu de tek not as Sidi Tunis de mek in pɔynt dɛn. Wi dɔn luk at di wok of di tripartite committee ɛn di APC pozishɔn. Frɔm gɔvmɛnt standpoint, wetin na una pozishɔn ɔn di wok of di tripartite committee? Wɛl, of course, a nɔ go to di background egen bikɔs mi brɔda bin dɔn rili ɛksplen ɛvritin. Mi jɔs de ya fɔ emphasize gɔvmɛnt commitment to di implementation of dɛn tin dɛn we wi bin gri na Bintumani, bikɔs His Excellency the President, i wan kɔntinyu fɔ kip dis kɔntri togɛda, ensure se wi gɛt peace and stability, bikɔs na dat de nɔmɔ go mek divɛlɔpmɛnt de na di kɔntri, we go mek wi layf dɛn chenj fɔ di bɛtɛ. So bikɔs ɔf da wan de, i bin dɔn mek da strɔng commitment de se i go implement, i go ensure se ɔl di recommendations dɛn de go be implemented, and it is work in progress. Insɛf dɔn tɛl una sɔm di strides dɛn we dɔn be made. In dɛn circumstances ya, obviously, yu bawn fɔ gɛt hiccups along the way, but the mere fact that we are all Sierra Leoneans, ɛn dis na Salone biznɛs dis wan ya. Dis nɔto abawt President Bio, nɔto abawt SLPP, nɔto abawt APC, it's about Sierra Leone. I mean, rayt naw, so na di Ministry of Information and Civic Education, wi gɛt a program we wi de stat fɔ implement, we di tim na lɛ wi put Salone big pas wi ɔl. So wans Salone big pas wi ɔl, wi jɔs gɛt fɔ ensure se wi de put Salone bifo ɛnitin wi de du. Ɛn na in de apin in dis situation ya. So wi de go all out fɔ si se wetin ɛn wetin wi sɔpoz fɔ du as a gɔvmɛnt, wi ple wi yon pat fɔ du am, so that at the end of the day, wi go gɛt sɔntin we go kam frɔm wi ɔl, we sho se wi rɛdi fɔ lɛ wi kɔntri de bifo, lɛ wi gɛt national stability, we dat de na in go ɛp fɔ lɛ wi ebul attract investment na di kɔntri, fɔ lɛ wi ebul tɔn things around, fɔ lɛ ɔlman in layf go bifo. Now, the issue of the work of the tripartite committee, as I mentioned earlier, and as yu gɛt frɔm Sidi, i dɔn mɛnshɔn some of the cases dɛn as politically motivated. Wan ɔf dɛn na di wan we i gɛt fɔ du wit di COI cases dɛn, as i mek mɛnshɔn ɔf di statement ɔf pipul dɛn we bin de in authority at that moment de. As gɔvmɛnt representative, wetin yu go se to statement lɛk dat we perhaps i mek reference to state authorities dɛn we i tink se bin dɔn already tek position on the issue before even the trial? Wɛl, I mean, COI na abawt accountability, na abawt transparency. It's about we declaring we stewardship to the people of this country. When the people of this country elect you as a public official, da ɔfis we yu de kam ol, frɔm prɛsidɛnt kam dɔŋ to minista to any other elective position, nɔto yu pasɔnal ɔfis. Yu answerable to the people. Di resources we yu de kam ple wit yanda fɔ provide services to the people, na di pipul dɛn gɛt am. So i jɔs therefore proper dat wɛn yu dɔn dɔn, yu fɔ kam tɛl di pipul dɛn aw yu manej di resources on their behalf. Ɛn at least so dat pipul dɛn go ɔndastand se democracy nɔto jɔs abawt ilɛkshɔn we yu go nɔmɔ, yu go, yu ilɛkt pipul dɛn, kes dɔn. Nɔ. Wɛn pipul dɛn kam, pipul dɛn fɔ kam sav. Ɛn wɛn dɛn sav, dɛn fɔ tɛl di pipul dɛn aw dɛn sav. So na in di COI bin de abawt, no witch hunt intended. Ɛn bitwin mi ɛn yu, wi ɔl si na dis kɔntri, wi ɔl bin de na dis kɔntri, wi no se kɔrɔpshɔn bin de bɔku. I mean, we cannot shy away from these things. Ɔl dɛn data we bin de kam ɔp de sho se wi bin gɛt endemic corruption na di sistɛm. Mi brɔda we sidɔm na ya fɔ tɛl yu se di process bin fair, i nɔ target ɛnibɔdi. I wok awt klin. I fes di kɔmishɔn as well, bikɔs na fɔma minista. Bɔt bikɔs i nɔ gɛt no ɛvidɛns, natin nɔ de agens am, i walk out free. Na in mek wi nɔ bin, wɛl, initially, frɔm di wan, wi brɔda ɛn sista na di APC nɔ bin want di commission of inquiry. Dɛn kɔl am ɔl kayn nem, kangaroo court, dis, dat, ɔl kayn tin. But at the end of the day, it was not a kangaroo court. Na opin kɔt. Ɔlman we bin want fɔ go de bin ebul go de ɛn go witnɛs di proceedings. Ɛn wi si ɛvidɛns dɛn kɔmɔt agens sɔm pipul dɛn, and so and so. Ɛn wi ɔlso ensure se di jɔj dɛn we kam, dɛn nɔ gɛt no vested interest na Salone. So na pipul dɛn we jɔs kam du dɛn wok, kam luk at di ɛvidɛns dɛn bifo dɛn, ɛn luk at the issues and make recommendations. Yu ɔndastand? Na in apin at the end of the day. So wi nɔ sidɔm de as witch hunt, wi nɔ sidɔm de as targeting anybody. It was just a question of getting people accountable. Oke. So dɛn pipul, and that is why di COI, ivin do i gɛt di High Court pawa, yu ɔndastand? But at the same time, we i dɔn gi dɛn in recommendations dɛn de, sɔmbɔdi we fil se di tin dɛn we dɛn tɔk bɔt yu nɔ rayt, ɔ di findings we di kɔmishɔn gɛt nɔ kɔrɛkt, yu gɛt rayt fɔ chalenj am na di appeals court. Bikɔs di appeals court na a higher court. The mandate of the COI is equal to High Court. So whatever findings dɛn briŋ agens yu, if yu fil se di findings so adverse agens yu, yu gɛt rayt fɔ apil. In fact, na di tin dat we bin dɔn mek dat dis ol tin dɔn prolong, we sɔm pipul bin de se, "E, COI dɔn day, dɔn day, dɔn day." Na in mek once in a while, pipul dɛn frɔm di Justice Ministry kin kam update di pɔblik on wetin de apin with regards to COI, bikɔs apil kes dɛn de de, ɛn yu de alaw, dis na kɔntri of rule of law. Yu de alaw di prosɛs fɔ go lɛk aw i sɔpoz fɔ go. So if pipul go, Bɔt di ɔpozishɔn in any way nɔ trɔst di judishiari. Akɔdin to dɛn, di indipɛndɛns nɔ de spik to di kayn we aw dɛn kin andul kes dɛn so fa. Wi dɔn si frɔm wetin apin frɔm di June 24 ilɛkshɔn we dɛn rifa dɛn fɔ go kɔt ɛn ɔl, ɛn dat na wan pɔynt we dɛn rez. So all of these things na jɔs pɔlitiks, yeah? I mean, lɛ wi bi vɛri plen wit dɛn se, yeah, dis sem judishiari we di men ɔpozishɔn de kɔmplen bɔt so, na di judishiari we wi kam mit. Nɔto wi du ɛni chenj de. Na di sem pipul we bin de rul ɔn kes bifo, we dɛn bin de kɛr go kɔt. Una mɛmba fɔma vays prɛsidɛnt in kes, una mɛmba plɛnti ɔda kes dɛn. Na da sem judishiari de, yeah? Dis sem judishiari, ivin fɔ lɛ dɛn ebul go kɔnvɛnshɔn, na da sem judishiari de, dɛn gɛt dɛn intanal ishus. Da sem judishiari de, na in manej dɛn sityueshɔn te dɛn go kɔnvɛnshɔn. So the judiciary only became bad when di lɔ dɔn tɛl yu se if yu gɛt ishus wit ilɛkshɔn, go na kɔt. Yu se, "Nɔ, a nɔ go kɔt, di judishiari so bad." Oke. So a fil to se dat de nɔ prɔpa because that's the only institution we have. We, for instance, dɛn tɛm dɛn we wi de ɔpozishɔn, I can vividly recall we dɛn bin mek da rulin agens fɔma Vice President Sam Sumana. Dɛn tɛm de, His Excellency na bin wi flag bearer, was out of the country. I kɔmɔt, i mek am klia se i nɔ satisfay with the ruling of the Supreme Court on that issue. Bɔt i aksɛpt am. Yu ɔndastand? Bikɔs na wi yon Supreme Court da wan de. Di great United States we de so, nɔto ɔlman de gri wit decisions of court. Lɛk fɔ naw, a de fala tin dɛn we gɛt fɔ du wit fɔma Prɛsidɛnt Trump. Kɔt dɛn de na dɛn stet dɛn we gɛt sɔm rulin dɛn agens am. Bɔt i de go chalenj di ɔda say. Yu ɔndastand mi? I mean, yu gɛt fɔ biliv in wetin yu gɛt. Oke. Ɔl wi kin du na fɔ si aw wi go mek am bɛtɛ. Yu ɔndastand? Wi ɔl as sitizin fɔ proffer suggestion as to aw wi go mek am bɛtɛ. But you cannot say, "This why I will not believe it." No. Let's just say, di tɛm we, one glorious day, if APC fɔchunɛt fɔ kam na pawa, yu wan tɛl mi se dɛn go skrap the entire judiciary, dɛn briŋ nyu wan? Definitely not. Because that is what we have. So ɔl yu gɛt fɔ du, if yu si tin dɛn, na mek ivin dis electoral review de du, na Prɛsidɛnt Bio na in kam ɔp wit am. Yu ɔndastand? Bikɔs if i se wi fɔ mek wi dimɔkrasi bɛtɛ by improving on wi sistɛm. Yu ɔndastand mi? Ɛn ivin fɔ dɛn tɛm dɛn we dɛn bin de, dɛn rɛkɔmɛndeshɔn we EU mek 2014 ɛn ɔda tɛm dɛn, Nothing was implemented. Na we President Bio kam dɔn du dɛn review dɛn de insay di electoral laws and other legal framework dɛn, we dɔn ensure se di electoral system dɔn gɛt bɛtɛ ɛn bɛtɛ. Ɛn if wi de kɔmplen se things went wrong in the last, lɛk, ɔl wi kin du na in wi de du so naw. Yu ɔndastand? Instead of wi de mek alala, naw wi kin kam togɛda ɛn se, oke, dis tin, dis na fɔ wi, wi nɔ tink se dis de wok fayn. So lɛ wi du A, B, C, D fɔ lɛ i wok fayn. That is what we are doing now. Bɔt wi rili nɔ bin fil se pipul fɔ kɔmɔt frɔm ɔda say kam tɛl wi wetin fɔ du. So yu tɔk bɔt playing politics. Yu wan se at this time, maybe we ilɛkshɔn is over, yet still di opposition APC fil se dis na wan ɔf di strategy fɔ, I mean, distract governance? Nɔ, wetin a de se, na di COI we mi brɔda se. Yu tɔk bɔt di pɔynt we dɛn rez, yu se still it's about politics fɔ dɛm. Nɔ, nɔto da wan ya a de tɔk. Da wan de, wi dɔn gɛt pas am naw. Di pɔynt we a simply tray fɔ rez, na we yu tɔk bɔt di judiciary, se dɛn nɔ trɔst judiciary. Na in a tray fɔ tɛl yu se nɔ, na pɔlitiks tɔk da wan de. Na in mek a go bak to fɔ tɛl yu se dis na di judiciary we dɛn lɛf, na in wi tek, ɛn dis sem judiciary dɔn mek decisions in dɛn favour bifo, dɛn nɔ kɔmplen. Dis sem judiciary ɛp dɛn fɔ go kɔnvɛnshɔn. Wi ɔl no da wan de ɛn ɔl. So the judiciary cannot just become bad overnight bikɔs yu nɔ want fɔ go de. Yu jɔs gɛt fɔ go de ɛn tɛst di lɔ. Yu ɔndastand? Bikɔs dɛn tin ya, dɛn nɔ de go ayd ɛnitin ɔnda tebul. Dis na tin dɛn we di entire pɔblik go fala. Yu prizɛnt yu ɛvidɛns. Yu ɔndastand se, ɛn dis egen, a go ɔlwez tɔk am, ɛn wi go ɔlwez tɔk am. Dis na di trut. Dis kɔntri na wi ɔl gɛt am. Sidi na mi brɔda. Yu ɔndastand? Wi go agyu na te, bɔt no bad filin nɔ go de agens am. Bikɔs wi ɔl bilɔng to dis smɔl kɔntri, na wi ɔl gɛt am. Bɔt naw wi de tɔk sɔmtin, we wi gɛt wi institutions, na wi institutions wi gɛt. Lɛk fɔ ɛgzampul, di ishu ɔf di data we na in briŋ ɔl dis alala kam. A nɔ go tɔk fɔ ECSL, bɔt di lɔ, i vɛri straightforward ɔn da ishu de. Yu ɔndastand? If polling day, dɛn dɔn gi yu rizɔlt, that is what you take to challenge the outcome of the elections. Na kɔt. Oke. Yu ɔndastand? Bɔt if yu se yu nɔ de go kɔt bikɔs yu nɔ biliv in di kɔt, ɛn na di onli kɔt dat wi gɛt, wetin wi go du? Lɛ wi skrap dat? Wi nɔ go skrap da kɔt. Oke, Joe Sesay. We can only do things to make it better. Joe Sesay, Head of Strategic Communications Unit, kɔntinyu fɔ ste wit wi. Insay dis edishɔn tide, wi de luk at di tripartite committee dɛn wok, ɛn so fa ishu dɛn we gɛt fɔ du wit nashɔnal kɔnsan dɛn. Ɛn so fa wi gɛt di National Publicity Secretary fɔ di APC opposition party, Sidi Yaya Tunis, ɛn ɔlso Joe Sesay, Head of Strategic Communication at the Ministry of Information and Civic Education. Joe, yu bin de mek sɔm pɔynt dɛn in layn wit responding to wetin Sidi bin dɔn ɔlrɛdi establish. Ɛn a go kɔntinyu wit yu. Ɛn akɔdin to Sidi, sɔm ɔf di rɛzolushɔn dɛn we sayn afta di June 24 ilɛkshɔn, after a committee was set up, na tu ɔ tri we dɔn completely be fulfilled. Di ɔda wan dɛn nɔ si dɛn forthcoming yet in terms of gɔvmɛnt fulfilling some of the resolution in wetin dɛn dɔn sayn to. In gɔvmɛnt angle, wetin na di dile ɔ us stej una de naw fɔ ensure dat una fulfil sɔm ɔf di tin dɛn we una dɔn sayn to, fɔ ensure se we kam pan peace and governance, una rili min am? Wɛl, ɔlmos ɔltin naw, bikɔs di tu ki tin dɛn we dɛn rez na, wan, bɔt dɛn pipul dɛn we se we dɛn fɔ lɛf, we de in detention, dɛn politically motivated cases dɛn fɔ drɔp dɛn. Wi dɔn diskɔs politically motivated issue frɔm dɛn yon perspective. Yu ɔndastand? Bikɔs wi gɔvmɛnt, as far as wi kɔnsan, wi nɔ gɛt ɛni politically motivated case. Wi nɔ gɛt ɛnibɔdi we de behind bars as a result of da pɔsin de expressing in political belief. Wi nɔ gɛt da kayn pɔsin behind bars. Yu ɔndastand? Pipul bin de mek dɛn smɔl smɔl tɔk dɛn de lɛk fɔ Kamarainba. Nɔ, nɔto fɔ pɔlitiks mek dɛn bin kam go. Ɛn wan ɔ tu ɔda. So wi nɔ gɛt nɔbɔdi we na bikɔs ɔf yu biliv se na dis pati yu de, yu de du sɛf, jɔs yu nɔ du natin, mek dɛn go ol yu nɔmɔ, dɛn put yu biɛn. Nɔ. Wi gɛt pipul dɛn we kam, we bilɔng to pati, we kam in conflict with the law. If yu kɔmɔt na strit, we dɛn tɛl yu se, we yu se if yu want fɔ go demonstrate, fala ABCD procedure. If yu nɔ du am, yu de in violation of the law. Yu stil lɛf da wan de, yu go na strit, yu go, dɛn ol yu. I nɔ gɛt natin fɔ du wit yu political party, na di lɔ yu violate, ɛn di lɔ go tek in course. So dɛn kayn pipul de, yu nɔ tɔk. But however, di chief minista bin dɔn mek am klia, lɛk fɔ na ya na Freetown. Wi ɔl no se dɛn bin opin jail ya November 26 las ia. Yu ɔndastand? Most ɔf dɛn pipul dɛn de nɔ bin dɔn ritɔn bak. So dɛn bin aks dɛn, nɔto dɛn nɔmɔ, ɔda ɔlman, lɛ dɛn provayd list. Ɛn da list de, definitely if yu provayd list, dɛn gɛt fɔ tek tɛm fɔ stɔdi di list, fɔ si di Attorney General ɔfis go luk, dɛn go si udat na dis pɔsin, us kes i gɛt, wetin, dɛn dɛn no aw dɛn tek disishɔn. Di sem tin bak egen wit wetin dɛn kɔl politically motivated case. So these are things that take time to review, you understand? Bɔt mi, I'm very much aware dat dɛn de luk into dɛn issues dɛn de, ɛn definitely, jɔs lɛk aw a bin se frɔm de wan, His Excellency bin dɔn kɔmit fɔ lɛ wi implimɛnt ɔl dɛn tin dɛn de, ɛn wi stand pan da wan de as a gɔvmɛnt. Oke, kɔntinyu fɔ ste wit wi, Joe Sesay, Head of Strategic Communications Unit na di Ministry of Information and Civic Education, I beg your pardon. Ɛn insay di program, a want fɔ bring in Sidi Yaya Tunis, we wi dɔn de tɔk ɔn di tripartite committee. Away from that, as di kɔmiti stil de du dɛn wok, mek wi luk at the issue of governance and the position of the All People's Congress Party on government delivery on the manifesto promises dɛm, especially fɔ provayd di besik fɔ di pipul dɛm. Well, thank you very much. Let me just quickly state here se wi conversation dis mɔnin rili na earlier na on the dialogue agreement and how far wi dɔn go with the implementation. And of course, no discussion na ya nɔ de about trust or no trust in the judiciary, you name them. Ɛn mi response to yu kwɛstyɔn regarding citing some of the cases we wi fil se na politically motivated, bringing cases around commissions of inquiry, for example. Ɛn a ɔlso nɔ want lɛ mi brɔda na ya se, as far as dɛn kɔnsan, dɛn nɔ gɛt ɛni politically motivated cases. I mean, that in itself, yu no, i worrisome, yu no, as far as the implementation of the agreement kɔnsan, bikɔs, I mean, i de riprizɛnt gɔvmɛnt. So if i bigin fɔ tɔk lɛk dat, dɛn i dɔn clearly sho the unwillingness fɔ ivin luk into some of the issues dɛn we wi rez ɛn we wi ɔl sayn ɔp to into the agreement. So a nɔ go want fɔ yɛri da wan de. Naw, speaking of, yu no, as far as government governance kɔnsan generally, I mean, fɔ ɔs, wi gɛt fɔ luk at di burning issue na wi kɔntri rayt naw, we na wi economy. Clearly, yu no, this is something, ɛn a nɔ de tɔk fɔ lɛ wi ple pɔlitiks wit dis. As much as wi dɔn de gɛt discussions on every other topical issue na dis kɔntri, I believe, we believe in the APC that as far as wi economy kɔnsan, at this point where we are, wi biliv se wi fɔ gɛt national discussions on wi economy because of every indications we wi de si as far as wi economic indicators dɛn kɔnsan. Yu no, wi naw de in a situation usay repeatedly wi de si se wi kɔntinyu fɔ si high inflation. As it is now, wi inflation de well in the over 50 or 55%, yu no, currently, which is very, very high. Wi nɔ sim fɔ gɛt ɛni mechanism fɔ kɔntrol prices. Yu no, wi currency kɔntinyu fɔ depreciate against other currencies, yu no, we de mek am very, very difficult fɔ wi as a nation. Wi nɔ sim fɔ de kɔntrol government expenses and expenditures. And the fact of the matter is, revenue just not forthcoming. Yu no, wi nɔ ebul rez enough revenue fɔ adrɛs, yu no, di level of expenditure we wi si gɔvmɛnt de undertake. And as a result of that, we highly indebted right now as a nation. Ɛn wi dɔn gɛt to a point also, by March 1st, wi de gɛt a Finance Act we de kam into effect, we wi fil se go stifle businesses further ɛn we go mek layf even more difficult fɔ wi. Ɛn naw wi de also si introduction of levies dɛn on the toll, we go jɔs, yu no, add to the already difficult economic situation we wi fɛn wisɛf in as a nation. So naw yu luk at di situation, Inflation de kɔntinyu fɔ go ɔp. Wi nɔ de rez inɔf rɛvɛnyu. Wi gɛt tariff dɛn de ay, yu no, basic prices of commodities de ay repeatedly, uncontrollably. Tariffs for electricity dɔn bikɔm astronomical. Tariff for data dɔn bikɔm astronomical. So di economic burden on wi pipul dɛn i very, very high. And as a nation, if wi kɔntinyu dis we, with the introduction of the now new charges we wi de tɔk bɔt toll, the coming into effect the Finance Act, and the removal of the 5% subsidies on rice, we gɛt fɔ shut ɔp di prays further. Believe you me, very soon dis economy go spiral out of control. Wɛn yu tɔk to gɔvmɛnt ɔfishal dɛn, dɛn kin ɔlwez tɛl yu se dis nɔ limited to Salone, ɛn forces dɛn de we de pul di gɔvmɛnt frɔm wetin dɛn want fɔ achiv at the end of the day. As always, dis na global issue. Wi no, wi ɔl de ya as Sierra Leoneans, ɛn a ɔlwez, that is why a bigin mi stetmɛnt se i fayn lɛ wi gɛt discussions on wi economy. I mean, this idea that ɛvri tɛm wi want fɔ discuss national issues, wi de bigin fɔ cite kɔntri dɛn outside of Sierra Leone. No. Luk, wi economic indicators nɔ favourable. If you look at even the last IMF review on Sierra Leone, except if yu want fɔ bi in denial. Ɛn dis nɔto sɔntin we gɔvmɛnt fɔ bi shy about. Dis na sɔntin we i de afɛkt wi ɔl. It is serious. The IMF last review on Sierra Leone nɔ bin favourable. Luk, wi debt to GDP ratio na dis kɔntri rayt naw, i de above 80%. Oke. I de above 80%, and these are things we investors de luk at. These are things we pipul we want fɔ kam invest into dis kɔntri go luk at fɔ si wetin na gɔvmɛnt ability fɔ ebul fɔ pe bak dɛn debt. Sidi Yaya Tunis, yu no, wi nid fɔ go fɔ a brek. Wi kam bak to yu. Yu kɔntinyu fɔ rispɔnd to da kwɛstyɔn de. Di program, Good Morning Salone, de kɔntinyu frɔm dɛn brek dɛn de, wi de kam to wi studio gɛst, wi de kɔntinyu wit Sidi Yaya Tunis, we bin de rispɔnd to issue we gɛt fɔ du wit governance on fulfilling the manifesto, especially fɔ provide basic needs of the people. Sidi? Yes, I mean, if you look at the budget, for example, we dɛn prizɛnt to Parliament in December, by even the projection of the Finance Ministry, wi de si se wi nɔ ivin gɛt answers fɔ ebul fɔ kɔntrol wi currency. Dɛn dɛn projɛkt se bay 2025, di dɔla go dɔn rich 3.2 million. Yu no, so which means di lion go kɔntinyu fɔ depreciate. Ɛn wi nɔ de export inɔf. Wi dɔn resort to quick fix. Wi pay so much attention to logging. Not only dat de kɔz environmental issues fɔ wi as a nation, wi dɔn naw si se dat de sɛf nɔ sustainable. So, I mean, in all of this, Saptiu, what we are saying, wi economy de in bad shape, and that is why wi kɔntinyu fɔ si rise in prices of commodities dɛn, basic commodities dɛn. Today, rɛs is over 870, yu no, fɔ 50 kg bag. Yu no, ɔmɛni pipul go ebul fɔ afford da wan de? So i dɔn tɛl wi naw se in dis kɔntri, yu minimum wage nɔ de ebul bay yu a bag of rice. You know, that is very, very difficult. Yu luk at electricity tariff, i de ay. In 2018, wɛn yu bay 100,000 top up, i de gi yu 53 units. Tide, yu bay 100,000, i only de gi yu 12 units. And this is the problem. Wɛn dis administration kam, dɛn tɛl wi se di tariff we wi bin de pe i ay. Yu no, dɛn go negotiate. Indeed, dɛn ebul bring di tariff dɔŋ we dɛn bin de pe to Karpower, for example. Dɛn bring am dɔŋ, which is a good thing. But what did they do? Dɛn kam, dɛn dɔn negotiate, ridyus di tariff, bɔt dɛn dɛn kam es di tariff pan wi. Naw, di kwɛstyɔn we sɔm of wi de aks is, una ridyus di tariff, una negotiate, which is good for us. So wi go ɛkspɛkt se una go ridyus wi yon tariff we wi de pe as citizens, nɔ? Bɔt nɔ, dɛn es am. But with all of this, we still indebted to Karpower by over 40 million. So what is happening? Is it that somebody de mismanage di tariff we wi de pe fɔ layt? Is it that di mɔni nɔ inɔf fɔ lɛ dɛn ebul pe Karpower, or is it that sɔmbɔdi nɔ de pe Karpower at all? So naw wetin de apin to wi? Wi de pe exorbitant of mɔni fɔ top up. We yu dɔn top up yu mita fɔ gɛt layt, yu nɔ de gɛt layt. And now you are also forced fɔ go bay pɛtrol ɔ dizɛl fɔ yu jɛnɛretɔ. That is if yu gɛt jɛnɛretɔ. So it's double expenditure. Yu kam to tariff for data, it is the same. Tariff for data dɔn bikɔm astronomical. Tariff fɔ tɛlifon dɔn bikɔm astronomical. So ivin fɔ kɔmyuniket sɛf naw de bikɔm difikɔlt. Wi de in a situation naw we wi kɔntri de bikɔm unaffordable, ɛn wi jɔs nɔ sim fɔ de gɛt answers from this government. Naw, Sidi, quick stop to you. On the EDSA issue, yu mek mɛnshɔn of di prays ay. Bɔt we yu tɔk to EDSA, dɛn kin ɔlwez tɛl yu se pipul dɛn de tif, dɛn de tif layt. A ivin si ɛdlayn we di minista de beg di pɔblik nɔ fɔ de tif layt, fɔ stɔp fɔ de tif layt. Ɛn dɛn de ɔlso blem di lɔs on tif layt, ɛn ɔlso gɔvmɛnt ejɛnsi perhaps nɔ de pe dɛn. Bɔt we yu tɔk to di pɔblik egen, dɛn go tɛl yu se we yu bay perhaps 300,000 top up, dɛn de onli gi yu maybe around 20 to 30 units or less than that. Yu tink se wetin actually rispɔnsibul fɔ di kɔmplen of EDSA ɔ fɔ di kɔmplen frɔm di pɔblik? There is no correlation between tif layt ɛn di tariff we dɛn de chaj mi ɛn yu fɔ ilɛktrisiti. Correlation nɔ de bitwin dɛm. Fɔ lɛ dɛn, na lɛk we yu de put mechanisms in place fɔ stɔp theft ɛvriwia. Yu ɔndastand? Na kɔrɔpshɔn ishu da wan de. If pipul de tif layt, wi nid fɔ put in mechanisms fɔ go afta sɔch pipul, bikɔs nɔbɔdi nɔ fɔ sɔpɔt dɛn kayn muv dɛn de. Yu no, nɔbɔdi nɔ fɔ ivin sɔpɔt ɛnitin we na illegality as far as service to this nation concern. Bɔt dat de nɔ gɛt ɛni correlation wit wetin dɛn de chaj mi ɛn yu fɔ tariff fɔ ilɛktrisiti ɛn, yu no, fɔ ivin data. Wetin de apin is the fact that there is desperation on the part of government fɔ mek dɛn ebul generate revenue fɔ finance the expenditures, government expenditures, which is because wi revenue stream dɔn ridyus. Wi nɔ de gɛt mɔch from the mining sectors. We are not exporting much, yu no. So wi nɔ ivin ebul fɔ generate enough revenue fɔ address our recurrent expenditures, or let alone we talk about capital expenditure. Oke. Ɛn wit tɛm in di APC, wi bin ebul fɔ generate enough revenue fɔ ivin tek on infrastructural projects dɛm. All of the inner roads in Freetown and all of the district headquarter towns dɛm we wi du, na bin wit wi yon revenue we wi bin ebul generate as a country. Nɔto bin donor mɔni dɛm wi yuz fɔ mek dɛn roads dɛm we yu si ta na Bo, Kenema, Kabala, Makeni, Freetown and other places. No, that is not happening under this government. That is why wi tek dis issue very seriously, bikɔs wi si se wi economy kɔntinyu fɔ go dɔŋ, ɛn na dat mek a emphasize na ya se it is time for us, government, all stakeholders, fɔ lɛ wi rili sidɔm ɛn gɛt national discussion on wi economy. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi National Publicity Secretary fɔ di main opposition APC party, Sidi Yahya Tunis. Wi de kam bak to yu, Josie, so wi no se yu rili wan rispɔnd to pɔynt dɛm we Sidi dɔn bring awt. Bɔt naw wi de luk quickly at wan of wi ɛdlayn dɛm. Usay sɔm trɔk drayva dɛm na Freetown dɔn se if gɔvmɛnt ad di toll gate prays insay March 1st dis ia, dat go mek dɛnsɛf ad pan transpɔt prays ɔf tin dɛm we dɛn de transpɔt. Dɛn drayva ya tɔk dis fɔseka di proposed nyu toll gate prays we fɔ bigin insay March 1st dis ia. Fɔ mɔ on dis issue, Musa Kamara. Oke, as wi de tray fɔ gɛt da insay de, di program de kɔntinyu, ɛn wi de kam ova to di Head of Strategic Communication, Ministry of Information and Civic Education, Joe Sesay. Yu de ya ɛn clearly dɔn gɛt di pɔynt dɛm raised by Sidi Yahya Tunis from government point of view or angle. Wetin yu go se in layn wit di difrɛn ishu dɛm we Sidi Yahya Tunis bring awt? Oke, first of all, a want fɔ se wi ikɔnɔmi i chalenj. I nɔ chalenj bikɔs wi as a gɔvmɛnt nɔ ebul du wetin wi sɔpoz fɔ du. I chalenj largely as a result of external factors we dɔn de ambɔg ɔlmos ɛvribɔdi. Bifo, we wi kam na pawa, wi bin ebul fɔ bring dɔŋ infleshɔn to single digit up to 9%. Immediately afterwards, na in korona kam. Korona kam, i bata wi ikɔnɔmi siriɔsli, lɛk aw i bata ɛvri ɔda ikɔnɔmi of every developing and underdeveloped countries. Na wi mɔ i bata. Afta dat, di Russia-Ukraine wa kam, we kam, insɛf kam kɔz mɔ prɔblɛm. Wi ɔl si, if the most powerful and richest country in the world, the president of the most powerful and richest country in the world kin kɔmplen bɔt dɛn fakta dɛn ya so, wi we po, na wetin wi go se? So dis nɔto bikɔs wi nɔ no aw fɔ manej ikɔnɔmi, na bikɔs ɔf aw di sityueshɔn kam mit wi. Ɛn dis, we are just talking about just 1 year we wi tek ɔfis. Yeah? So the issue of the economy is challenged, and a lot of measures have been put in place fɔ tɔn tins rawnd. I de tɔk dis bɔt di Finance Act, i se na March. Di Finance Act ɔlrɛdi dɔn kam into being. I bin de tray fɔ se wi nɔ de du natin bɔt wetin ɔl di highlights bɔt di ikɔnɔmi. So a de chalenj am se nɔto tru, bikɔs ivin di Finance Act we i allude to, nɔto ivin March i de tek ɛfɛkt, i dɔn tek ɛfɛkt ɔlrɛdi. Ɛn di Finance Act dɔn sik fɔ adrɛs ɔl dɛn tin dɛn, revenue mobilization, stabilization of the exchange rate, encouraging manufacturing fɔ kɔntribyut to wetin wi de prodyus so dat wi go gɛt enough resources, adjustment of tax, ɔl dat tin de di Finance Act dɔn du am. Ɛn if dis 2024 Finance Act, i tek ɔl di bold moves dɛn de fɔ adrɛs ɔl dɛn sityueshɔn dɛn, rayt? Ɛn i ivin de tɔk bɔt minimum wage. A ɔlso want fɔ tɛl am se a lot of salary increment dɔn apin of late. Ɛn dat mek a bin dɔn bigin le di wetin dɛn kɔl se dis ol tin na external factors na in afɛkt yu. Naw, mi wan de tɔk bɔt 2018, dis na bi dis na. If wi go bak to 2018, go chɛk di international market. Natin nɔ de we wi de bring kam na Salone we bin de 2018 na di international market we di prays nɔ dɔn tripul. So di toll gate ɔlso na external factor, di proposed toll gate fee we fɔ stat. Nɔ, di toll gate, wi dɔn yɛri am ɔlrɛdi. I gɛt fɔ du wit an agreement we di las gɔvmɛnt sayn. Yeah? And this whole thing triggered by a particular clause we se when the exchange rate go up by 10%, if wi no usay di exchange rate de dɛn tɛm we dɛn sayn di toll gate to usay i de naw, definitely i go trigger da wan de. Ɔl wetin ɔda pipul dɛn we de argue de tɔk na dat di ɔda clauses dɛn de we tɔk bɔt traffic data, bla, bla, bla. So dat de na palimɛnt in an naw, is being looked into. Yeah, bɔt dat dan de we de tɔk, if yu bin no se dɛn tin ya nɔ gud fɔ de ya, way una put am de? Naw pipul de tɛl yu naw se dɛn bigin pe fɔ di rod, ivin bifo dɛn bigin mek di rod. Na dɛn put ɔl da wan de insay de o. Naw dɛn want to blame. Nɔ, lɔ nɔ kam pan dis blame game na ya. Naw, jɔs se, so mi rili want fɔ fokɔs pan dɛn ɔda issues dɛn so we i rez bikɔs Jɔs a kwik wan. Wan pɔynt we CD mek na dat naw gɔvmɛnt nɔ gɛt kɔpɔ fɔ ivin dil wit domestic issues fully, nɔ tɔk bɔt capital intensive programs. I se gɔvmɛnt nɔ de into any capital intensive project. That is not true. So point out some of the capital intensive projects dɛn, yes, in terms of national development we gɔvmɛnt dɔn undertake naw. Yɛs, wi dɔn mek several kilometers of the same internal road we yu de tɔk so, up kɔntri. Na wit gɔvmɛnt mɔni wi du am. Wi dɔn electrify district, wi dɔn set up infrastructure fɔ electrify district headquarter tɔŋ dɛn. Ɛnitɛm frɔm naw, district headquarter tɔŋ dɛn we nɔ ɛva gɛt layt, including mi yon we a kɔmɔt na Moyamba, Bonthe, Kambia, Koinadugu, ɔl da wan de, di infrastructure dɛn de de naw, na 100% gɔvmɛnt mɔni da wan de. Yu ɔndastand mi? Wi kam to free quality education. Free quality education, nɔmɔ, di mɔni fɔs we de kɛr go. Taking from di pikin dɛn skul fi. Naw yu gɛt hundreds of thousands of pikin dɛn we de tek NPSE, BECE ɛn WASSCE. Government pays for them. Teaching and learning materials, school feeding and all the rest of it. Na hundreds of billions. Na wi mɔni. Na smɔl tin nɔmɔ donɔ dɛn de kam put de. Wi de sɔpɔt Munafa Fund, we de sɔpɔt small, medium enterprises. Na wi mɔni da wan de. Yu ɔndastand? Wi dɔn bring kam student loan scheme. Na wi mɔni, ɔl dɛn wan na big big mɔni dɛn we di gɔvmɛnt de invɛst. They were not there before under them. Yu ɔndastand mi? So to come and say gɔvmɛnt, nɔ. Wi se wi de, if a tɛl yu wan ɔda tin, sɔm ɔf di rod dɛn we dɛn se dɛn mek so, dɛn ɛnd ɔp bi debts to dɛn kɔntraktɔ we wi kam inherit. Sɔm ɔf dɛn rod ya, dɛn internal rod ya we yu de tɔk so, na wi dɔn ɛnd ɔp pe dɛn debts dɛn de. Fact. Yu nɔ chalenj mi na ɔn da tin na ya. Yu ɔndastand? So it was not a question of dɛn tek ɔl di mɔni spɛn am pan wetin dɛn kɔl, nɔ. As a matter of fact, wetin wi dɔn kɔnt ɔt, wetin wi dɔn spɛn pan, wetin wi de spɛn di kɔntri in mɔni pan, i yuj pas wetin dɛn bin de spɛn pan. Naw, Josie, se lɛ wi luk at the basic amenities. Lɛ wi tek EDSA, for instance, we Sidi mek mɛnshɔn ɔf. Naw, perhaps we yu bay 50,000, yu go gɛt 10 units. Ɛn pipul de aks, wetin de apin to di 40,000 leones? Ɛn bifo dis tɛm, nɔto so i bin de bi akɔdin to am. Wetin yu de se bɔt dat? Yɛs, yɛs, frɔm di Strategic Communications Unit. Yɛs, so here is the situation. Wan, insɛf tɔk bɔt tif layt we bad, ɛn na in mek wi gɛt civic education naw. A go yuz di opportunity fɔ ɛdyuket pipul dɛn. So yu tink se tif layt na in de mek di EDSA? Na a major contributing factor. I can tell you, no, I can tell you why. I can tell you how. Na a major contributing factor. I can tell you how. We mek di tariff ay? So na dat a de kam so. Jɔs alaw mi smɔl. I can tell you how. Yeah? Naw, dɛn layt dɛn ya we wi de gɛt so frɔm dis Karpowership fɔs, dis Karpowership na dizɛl ɔ wetin, na fyuɛl i de yuz. Wi ɔl no fuel prices na di international market. Nɔto Salon a de tɔk. Dis na wetin de apin na di wɔl. Fuel prices dɔn increase and increase and increase and increase in the past few years na di international market. Nɔto Salon nɔmɔ, yeah? Na in da ship de de yuz. Yu ɔndastand mi? So dɛn kɔst ɛn wetin ɔl gɛt tin fɔ du wit da wan de. Naw, we yu luk at wetin wi de pe fɔ da patikyula layt de, ɛn di fakt dat ivin dɛn BNTF, just as early as last week, dɛn de kech big big otɛl dɛn, big big institution dɛn we de bɔn bɔku bɔku layt, we nɔ de pe. Oke, so yu ɔndastand? So wetin dat de min? I min se we di mɔni we EDSA fɔ kɔlɛkt, i nɔ kɔlɛkt am bikɔs ɔf tif layt. Gɔvmɛnt, yɛs, we a de kam, gɔvmɛnt na in de kam step in. Da mɔni we gɔvmɛnt de step in, i so bɔku. Yu ɔndastand? So if gɔvmɛnt nid da mɔni de naw fɔ put am, we a de tɔk naw bɔt, Mr. Sesay, wetin na di way forward in ensuring that gɔvmɛnt du tin dɛn we go improve di livelihood of citizens dɛn? Bikɔs as at now, i klia se, I mean, so many concern de kɔmɔt frɔm di pɔblik se things are hard, survival nɔ izi. The way forward, please. Satu, things are hard, right? Fact. But things are hard everywhere, not just Sierra Leone. Things are hard because of factors dɛn we nɔ de ɔnda, lɛk jɔs So lɛ pipul nɔ rely on gɔvmɛnt anymore. Nɔ, bɔt a dɔn tɛl yu se di Finance Act, di nyu Finance Act, i gɛt a lot of tin dɛn we de sik fɔ adrɛs. Ɔl wetin yu si de rez so, revenue mobilization, we de adrɛs di issue of the exchange rate, we i de adrɛs ɔl di ishu dɛn de. Na wi nɔ gɛt tɛm, a fɔ dɔn go into am. Yu ɔndastand? So that is a major step fɔs we gɔvmɛnt dɔn tek fɔ adrɛs all that. So this is not about pipul jɔs sidɔm de fol an ed. No, a lot of work is being done to address dɛn situation dɛn de. Yu ɔndastand? Naw, wetin a simply de tray fɔ se, di hardship is as a result of wetin kam frɔm awtsayd, nɔto bikɔs wi kriet am. Lɛ mek a bigin tɛl yu bak se we wi kam, in just 1 year, wi ridyus inflation. Bɔt inflation kam bak bikɔs ɔf corona, i kam bak bikɔs ɔf Russia-Ukraine war. Na dɛn tu factor dɔn afɛkt ɛvri ɔda ikɔnɔmi. So wetin pipul fɔ luk ɔp to, wetin di pɔblik fɔ ɛkspɛkt? Di pɔblik de ɛkspɛkt se di step dɛn we wi dɔn tek, particularly tin dɛn we de insay di Finance Act, i go adrɛs di situation. In the meantime, gɔvmɛnt de cushion di situation in several ways. Gɔvmɛnt dɔn inkris salaries, yeah. Gɔvmɛnt de pe, de sɔpɔt ɛdyukeshɔn. Gɔvmɛnt de sɔpɔt smɔl businesses. Oke. Gɔvmɛnt de gi direct cash transfer to pipul dɛn. Gɔvmɛnt de sɔpɔt difrɛn difrɛn projɛkt dɛn we na po po, yu ɔndastand, interventions dɛn in the meantime. Bɔt wi de kɔntinyu fɔ du ɔda tin dɛn fɔ adrɛs dis situation, bikɔs dis situation na global situation, nɔto bikɔs wi nɔ gɛt aydia fɔ andul am as a kɔntri. Plɛnti tɛnki to yu, Joe Sesay, Head of Strategic Communication. I really wish a bin gɛt tɛm. Excuse me, Head of Strategic Communication, Ministry of Information and Civic Education, bin de tɔk on the tripartite committee ɛn tin dɛn we gɔvmɛnt de du on national issues. Quickly over to you, Sidi Yahya Tunis. As the main opposition party, yu sɔjɛst bɔt lɛ gɔvmɛnt du a national discussion on the economy. Wetin yu go se in ensuring that una kɔntinyu fɔ wok wit gɔvmɛnt fɔ si se di issue of economic challenge ɛn ɔda wan dɛn nɔ jɔs layn de, bɔt unasɛf go gi dɛn opin spes fɔ kam on board ɛn sɔpɔt. A min, fɔ lɛ as dɛn de articulate ɔl di issues dɛn we gɛt fɔ du wit di economy based on the realities we wi de fes on the ground, ɛn fɔ highlight tin dɛn we wi no se gɔvmɛnt de du, we go kɔntinyu fɔ mek di economy mɔ difficult. Na wi yon we fɔ bring am to the fore ɛn fɔ adrɛs di issues. Lɛk a de se, mi jɔs de advays gɔvmɛnt, don't be in denial, bikɔs di reality de speak differently. As I speak now, wi gɛt a delegation we dɔn lɛf fɔ China. Wi want fɔ lɛ di trip to China bi transparent. Wi go want fɔ no whether they are going to sign agreements, which agreements, wetin dɛn gɛt fɔ kam du, bikɔs as wi economy de naw, whatever agreement we go into, we as citizens go want fɔ no di overall impact we i go gɛt on wi economy ɛn wi livelihood. Thank you very much for getting me here always. It's a pleasure. Dat na di National Publicity Secretary fɔ di main opposition APC party, Sidi Yaya Tunis, we bin de tɔk bɔt di tripartite committee on the work and process, ɛn ɔlso bin de tɔk on national issue, especially di wan we gɛt fɔ du wit di economy. Ɛn ɔlso wi bin gɛt wit wi Joe Sesay, Head of Strategic Communication, Ministry of Information and Civic Education. Plɛnti tɛnki to una ɔl tu, una bin wi gɛst insay dis edition of di program Good Morning Salone. Wɛl, dis edition of the program Good Morning Salone go lɛf yu fɔ tide, we na Mɔnde, February 26, 2024. Plɛnti tɛnki to DJ K-Man fɔ in technical support, Fatmata Samura ɛn Jaffa Mans Davis fɔ mek una si wi layv na Facebook, ɛn Michael Sambola fɔ prodyus di program. Mange Masare ɛn Yeno Kabia sɔpɔt di production. So til dɛn, Musa Kamara de se, have a wonderful day. Bye-bye. Ɛn Sapti Kallon de se, stay tuned to this frequency and goodbye.